Shalom, mejuah-juah man banta kerina jemaat si kelengi Tuhan. Selamat datang i bas ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Puji dan hormat dan kuasa bagi Tuhan yang selalu dinyatakan dalam kehidupan kita. Patutlah kita panjatkan syukur bagi Dia, karena Dia adalah Allah yang mulia. Mari kita naikkan pujian bagi Tuhan, mulia sembah Raja mulia. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngelakoken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Tuhan si masu-masu. Asa bancina, mari ras-ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 243, ayat 1 ras 2. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni. I bas AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. perbahanen ras sura-sura Dibata. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai ateNa ibahanNa. Masmur 115 ayat 3. Tupung kita tedis denga sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 229, siendeken bagin pemena ras pelimaken. Tuhanta Yesus e i Surga, nikapken ingan banta kin. Begiken kata Tuhan banta, janah ndatlah kita min. KataNa kap pengapul e man kalak si tepana e. KataNa kap pengapul e man kalak si tepana e. O Yesus, Kam me teman kami, teguhlah kami kerina min. Rajailah gegoh ukur kami, babalah seh ku Surga kin. KataNa kap pengapul e man kalak si tepana e. KataNa kap pengapul e man kalak si tepana e. Perpulungen, kundul kam kerina. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus, enda kari iogeken kami secara responsoria. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah Kitab Ende-enden nomor 127, siendeken bagin pemena ras peteluken. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam man ikutenken kami. guna ngasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kinulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Bengket kita ku bas paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Si bengketi bas paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta nomor 436, siendeken bagin pemena saja. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sesapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Sibegiken berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras 18. Mari sipuji Tuhan, si petetap ukurta, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 149, bagin pemena saja. Meriah sora ndai e, ku Surga kap Tuhanta. Aminna kita susah pe, bagi ni e kerajanta. Kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Epesus 1 ayat 15 seh ku ayat 23. Enda ogeken kami secara tunggal. Kubenaken guna ngogesa. Erdandanken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam, la aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus e me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Seh jenda kata Dibata si jadi pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, bujur Tuhan, erkiteken tetap denga iberekenNdu kesempaten man kami, guna banci kami ras-ras Tuhan ngataken bujur man baNdu, ras-ras kami mperingeti merayaken wari kenangkihen Tuhan kami, Yesus Kristus, si nangkih ku Surga guna nikapken ingan man kami. O Tuhan, i jenda kami enggo ersikap guna megiken kataNdu. Gelah tole iangkai kami kerna kai kin tanggung jawab kami selaku anak-anakNdu, si enggo iberekenNdu man kami dahin-dahin tengah-tengah doni enda, si enggo iperlengkapiNdu kami alu KesahNdu si Badia, gelah kami i bas kami memaknai kerna peringeten Tuhan Yesus ku Surga enda, la sekedar kami ikut-ikut saja i bas ibadah enda, tapi uga gelahna kami ku lebena, Tuhan, berperan aktif lako nerusken kerna perintah Tuhan man kami, si harus ipeseh kami ku belang-belang doni enda, tandana kami enda anak-anakNdu. Sampati kemahenndu, Tuhan, si terbatas kal pemeteh dingen pengertinna guna nehken kataNdu enda. Kamlah si ngajari ia uga arusna ia erbelas, gelah labo kata-katana si pesehna, Tuhan, tapi kataNdulah si pesehna. Erkuasa Kam i bas pusuh ukur kami kerinana anak-anakNdu, si ngikuti kebaktin enda i rumah kami sekalak-sekalak. Gelah tuhu-tuhu kami fokus konsentrasi penuh i bas kami ngorati kataNdu enda. Ngerana Kam man kami, Tuhan. Kami anak-anakNdu enggo ersikap guna megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas kita merayaken kenangkihen Tuhanta Yesus ku Surga wari enda, si kebetulen berbarengan ras wari pemena turang senina umat Muslim merayaken Lebaran. Enda momen si langka i ja wari kenangkihen Tuhan Yesus berbarengan dengan Hari Raya Idul Fitri. Mari sibuka kitab Lukas 24 ayat 44 seh 53. Kata Dibata enda kuogeken man banta kerina. Kubenaken ngogesa. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga, e me, kerina si suratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur enggo jadi kap." Kenca bage, ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Raja Penampat si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda, seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibabai Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak e man baNa, jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Sejena Kata Dibata si jadi oratenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, erkiteken seh ku wari enda kita iatankenNa denga guna ras-ras merayaken wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi mulih kita ku tahun 2019, di akhir bulan April 2019, penggemar film pahlawan super karya Marvel Cinematic Universe meramaikan bioskop-bioskop di seluruh dunia karena film Avengers Endgame. Pada waktu itu, film ini sangat dinanti-nantikan karena film ini diberitakan akan menjawab rasa penasaran para penggemar tentang pertarungan para Avengers dengan Thanos, sosok yang mampu memusnahkan setengah populasi dunia hanya dengan jentikan jarinya. Di akhir cerita Avengers Endgame, dikisahkan bagaimana Tony Stark, sang Iron Man, akhirnya mati setelah berjuang bersama pahlawan super Avengers lainnya untuk memusnahkan Thanos dan antek-anteknya. Tony Stark mengorbankan nyawanya untuk melindungi makhluk dunia dari niat jahat Thanos. Dalam film itu, Tony Stark menyampaikan atau menyatakan kalimat seperti ini. Ia berkata, "I'm Iron Man." Kalimat itu dia sampaikan setelah berhasil melawan Thanos sebagai pengakuan, pengikraran bahwa ia benar-benar super. Seorang pahlawan super tentunya akan sangat dikenang oleh karena kekuatan dan ketangguhan dalam melawan musuh-musuhnya. Pengikraran Tony Stark akan selalu diingat oleh para penggemarnya karena ia telah menunjukkan kekuatannya serta melakukan hal-hal yang hebat dalam kehidupannya sebagai Iron Man. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda ndai ituriken kami man banta uga kerna sosok Iron Man i bas film Avengers Endgame, si nggit ngkorbanken dirina gelah doni enda selamat. Erkiteken si e, nterem penggemar-penggemarna sangat bangga man bana erkiteken nggit ia berkorban guna nelamatken doni enda. Hal yang berbeda justru itekanken i bas bahanta sekalenda. I ja sangana Yesus arah bacanta ndai, tupung Ia ngerana man ajar-ajarNa, tentu 40 wari kenca kekekenNa, ajar-ajarNa enggo mengalami sada perubahan hidup. Kenca Yesus keke, tangtangna Yesus keke, ajar-ajarNa dem i bas kebiaren. La pang ndarat, khawatir, erkiteken mbiar itangkap, sebab ia adalah murid-murid Yesus. E maka cebuni ia, pindah-pindah rumah ia gelah uga ula ia sempat itangkap kalak Roma bage pe kalak Yahudi. E makana 40 wari setelah Yesus bangkit, Dia menampakkan dirinya berkali-kali kepada murid-muridnya untuk meyakinkan murid-muridnya bahwa Dia benar-benar sudah bangkit, bahwa Dia sangat berkuasa untuk menaklukkan kematian, dan Dia sudah berhasil sebagai pemenang di sana. Erkiteken si e me, ketika Yesus menampakkan dirinya berkali-kali di hadapan para murid, Ia menekankan perkataan-perkataan yang sudah pernah disampaikan-Nya kepada mereka, sebagaimana ketika Yesus melayani, dan juga sekaligus bagaimana tentang Yesus Sang Mesias itu diberitakan di dalam kitab Taurat, dalam kitab nabi-nabi, dan juga dalam kitab Mazmur. Memangna kai kin si ikataken i bas kitab Taurat, nabi-nabi, bage pe Mazmur enda? E me kerna kiniseran, kematen, bage pe kerna kekeken Tuhan Yesus Kristus. Ada yang menarik dari bacaan kita tadi, bahwa dalam ayat 45, Yesus membuka pikiran mereka supaya mereka memahami apa isi dari firman Tuhan sebelumnya, jauh sebelumnya. Saya melihat teks ini seperti ini. Kenapa Yesus harus membuka pikiran, akal pikiran murid-murid pada waktu itu? Karena Yesus tahu bahwa pengetahuan mereka mengenai Taurat, mengenai kitab nabi-nabi sangat terbatas. Mengapa? Karena kebanyakan dari antara mereka adalah yang bekerja sebagai nelayan. Dalam konteks orang-orang Yahudi pada waktu itu, maka para nelayan, peternak-peternak, itu mereka adalah kelompok kelas dua. Mereka tidak diperhitungkan di tengah-tengah masyarakat. Oleh karena itu, mereka jauh dari masyarakat. Mereka tentunya jarang ke Bait Allah untuk belajar Taurat, sebagaimana orang-orang Israel lainnya yang berpendidikan. Karena itu, Yesus tahu persis bagaimana keadaan murid-muridnya ini, sehingga harus dibukakan pikirannya untuk memahami akan firman Tuhan dari kitab nabi-nabi, kitab Taurat, bahkan Mazmur, supaya mereka ketahui bahwa di dalam kitab-kitab itu mengenai Yesus yang mati dan bangkit sudah diberitakan sebelumnya. Oleh karena itu, Yesus di dalam bacaan kita tadi, mulai ayat 46 nina bagenda, nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Raja Penampat si padanken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari." La e ngenca, bage pe i bas gelarna berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa ibenaken i Jerusalem nari. Mungkin si inget uga kisah ketika Yesus menjumpai Yohanes Pembaptis di Sungai Jordan. Pada waktu itu, Yohanes Pembaptis sedang sibuk untuk membaptis orang-orang Yahudi yang disebut baptisan pertobatan. Yesus meneruskan apa yang dilakukan oleh Yohanes Pembaptis mengenai berita pertobatan. Tetapi lebih daripada Yohanes, kehadiran Yesus tidak hanya sekedar menyampaikan, "Bertobatlah karena kerajaan Allah sudah dekat," tapi Yesus sekaligus mengampuni orang-orang yang mau bertobat tadi. Karena itu, Yesus dengan jelas mengatakan kepada murid-muridnya, untuk semua ini, Dia berikan perintah kepada mereka. Dia katakan, "Kam me jadi saksi si enda kerina. Kam me si jadi saksi kerna si enda kerinana." Saya ketika berhenti membaca teks ini, wow. Benar sekali bahwa ternyata persiapan yang dibuat oleh Yesus untuk menyampaikan perintahnya ini, ini bukan main-main. Saya katakan tadi bahwa sudah berkali-kali Yesus menampakkan dirinya dan meyakinkan murid-muridnya bahwa Dialah sebagai Anak Allah yang menjadi Juru Selamat dunia ini. Karena itu, perintah Tuhan ini diyakinkan oleh Yesus bahwa mereka sudah siap untuk memegang peran meneruskan berita itu. Tetapi kita lihat di sini bahwa dalam ayat 49, "Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Tentu ini berbicara tentang sebelum Roh Kudus turun, maka murid-murid harus menunggu di Jerusalem. Jadi kita tahu bahwa peristiwa Pentakosta itu terjadi di Jerusalem. Dan kita lihat di sana bagaimana peristiwa di hari Pentakosta itu, ketika Petrus berkhotbah, 3.000 orang pada hari itu juga bersedia untuk dibaptis dan menerima keselamatan dari Tuhan. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ayat 50, i je Jesus mbabai murid-muridNa ndai seh ku darat kuta, seh ku Betani nina jenda. IangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Janah asum Ia masu-masu, sirang Ia ras ajar-ajarNa, iangkat me Jesus ku Surga. Peratikenndu ayat 52. Bagaimana reaksi yang dilakukan oleh murid-murid? Mereka menyembah Yesus. Dan mereka sangat bersukacita, lalu pulanglah mereka ke Jerusalem. Sekali lagi, mereka menyembah Yesus yang naik ke sorga. Mereka diliputi rasa sukacita, kembali ke Jerusalem. Dan ayat 53, sepanjang hari mereka memuji Allah di Bait Allah. Inilah seharusnya yang tinggal, yang hadir juga di tengah-tengah kehidupan kita yang merayakan kenaikan Tuhan Yesus pada hari ini. Bahwa kita pun harus benar-benar bersujud tersungkur menyembah Dia, dan tidak ada Allah lain selain Dia saja yang kita tinggikan, kita muliakan. Apakah benar kita memang hanya meninggikan Dia saja di tengah-tengah kehidupan kita? Atau jangan-jangan kita pernah menjadikan harta kita sebagai Tuhan kita? Atau pernah terbersit dalam pikiran kita, jabatanku, kedudukanku, pangkatku adalah Tuhanku yang menentukan masa depanku? Jikalau masih ada allah-allah lain dalam diri kita, Melalui ayat 52 ini, kita diingatkan dengan tegas. Mari kita hanya menyembah Dia saja yang sudah naik ke sorga, yang menyediakan tempat bagi kita. Yang kedua, sebagai orang-orang yang menyembah Allah dalam diri Yesus Kristus, hendaklah kita juga senantiasa bersukacita. Dan sepanjang hari kita memuji Tuhan. Artinya apa? Mari kita membiasakan diri kita untuk terus mengisi kehidupan kita dengan sukacita ilahi. Dan biarlah hari-hari yang Tuhan berikan pada kita, kita isi dengan pujian bagi Allah. Karena apa? Karena Tuhan kita ada di sorga. Dan kita pun akan dibawa ke sana. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah Kata Dibata si jadi oratenta i bas paksa enda, tentu ateta ndatken sada pesan makna, kai nge makna kenangkihen Tuhan Yesus. Seh maka kita kalak Kristen isuruh guna merayaken wari kenangkihen enda. Tentuna enda harus kita sepaham, mengerti, memahami secara utuh, supaya ibadah-ibadah kita dalam ibadah memperingati kenaikan Tuhan Yesus tidak hanya sekedar rutinitas. Kita mau lihat apa makna dari kenaikan Tuhan Yesus bagi kita sebagai orang percaya. Yang pertama, membuktikan bahwa misi Yesus ke tengah-tengah dunia ini sudah selesai. Berapa lama Yesus ada di dunia? Sekitar 30 tahun lebih sedikit. Masa yang sangat singkat bagi Yesus untuk mengajar dan melayani. Kenaikannya ke sorga membuktikan selesailah misinya di tengah-tengah dunia ini untuk menyelamatkan manusia melalui pengorbanan dirinya di atas kayu salib, dan Dia memenangkan dalam peristiwa kebangkitan, dan Dia membuktikan bahwa segala sesuatu ditaklukkan di dalam Dia, dan tidak ada nama lain yang lebih besar daripada Yesus. Tidak ada pangkat apa pun yang bisa menyaingi pangkat Yesus. Yang kedua, makna kita memperingati Yesus ialah Roh Kudus. 10 hari setelah Yesus naik, Yesus mengutus Roh Kudus ke tengah-tengah dunia ini. Yang ketiga ialah karena tugas pemberitaan Injil sudah dilakukan oleh Yesus melalui murid-muridnya, melalui banyak mujizat, melalui banyak tanda-tanda, melalui pengajaran-pengajaran, maka tugas pemberitaan Injil dalam peristiwa kita membaca tadi, Yesus menyerahkan tugas itu kepada murid-muridnya. Dan dalam konteks kita sekarang, Yesus menyerahkan mandat itu kepada gerejanya. Dan kitalah sebagai warga jemaat, sebagai gerejanya, kita meneruskan Injil Tuhan. Yang keempat, setelah Yesus dibangkitkan dari antara orang mati lalu naik ke sorga, membuktikan bahwa Dialah Tuhan, Dialah Juru Selamat, Dialah Allah itu. Yang kelima, Yesus adalah penguasa dunia ini. Yang keenam, Yesus adalah hamba Allah dan Allah berkenan kepadanya. Ngena kal ate Dibata man Yesus. Pepituken, Yesus Kristus menjadi pendoa syafaat man banta kerina kalak si tek man baNa. ItotokenNa kita gelah ersada kita i bas gelar Bapa. Ersada kita kerinana nggeluh sikeleng-kelengen, bagi Ia ersada ras BapaNa si enggo ersada Ia i Surga. Pewaluhken, Yesus nikapken ingan man banta anak-anakNa. Jadi, tupung lit penungkunen engkai maka Yesus nangkih ku Surga? Jawapenna sederhana, e me guna nikapken ingan man banta. Gelah i ja Ia guna ringan, i je ka me pe kita kari ringan ras Ia. Pesiwahken e me, Yesus akan datang kedua kali ke tengah-tengah dunia itu, dunia ini. Kapan itu? La sieteh katawari. E maka suruhNa kita, "Erjaga-jagalah, sebab la tehndu katawari kerehen Tuhan peduakaliken, kerehenNa bagi sekalak binangko." Yang jelas, Dia akan datang kedua kali. E maka tugasta dahiken dahin Berita Si Meriah. Si terakhir, e me, Yesus naik ke sorga membuktikan bahwa semua nubuatan Alkitab dapat dipercaya oleh kita, sesuatu kebenaran yang tidak perlu diragukan. Bagaimanapun pendapat orang tentang Alkitab, kita tidak perlu membalasnya. Karena yang penting Tuhan sudah berbicara kepada kita, dan itu sesuatu yang benar, bukan mengada-ngada. Oleh karena itu, perpulungen si kelengi Tuhan, arah tema si seh man banta sekalenda, "Kam me jadi saksi," marilah siterusken dahin-dahin si enggo ilakoken Yesus sangana Ia nggeluh, e me nerusken Berita Si Meriah. Radu ras kita nehkenca gelah reh teremna kalak si tek man baNa, reh teremna kalak ndatken keselamaten erkiteken Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah gelar Tuhan. Selamat i bas kita memperingati wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, guna nikapken ingan man banta Surga kesenangen e. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, bujur Tuhan enggo ngerana Kam man kami, uga kami memperingeti wari kenangkihen Tuhan kami, Yesus Kristus, ku Surga si peringeti kami wari enda. Si mpetetap ukur kami, Tuhan, maka Yesus nangkih ku Surga guna nikapken ingan man kami. Jenari kami si tading denga i bas doni enda, kami enggo idemi kuasa Kesah Si Badia. Guna si e, lanai perlu kami mbiar, la perlu aru ate kami, sebab lit jaminen si ibereken Dibata, e me Kesah Si Badia si njaga engkawali kami. Tuhan, KataNdu nuruh kami, gelah kami, anak-anakNdu si enggo tek man baNdu, ertanggung jawab kami, Tuhan, guna nerusken berita Injil man kerina kalak i bas doni enda, gelahna la kami saja ngenca terkelin, Tuhan, tapi isi doni enda kerinana banci min ndatken keterkelinen i bas Kam nari. Bahan pe gelahna kenca kami merayaken wari kenangkihen Tuhan kami Yesus ku Surga wari enda, ukur kami dem alu sukacita, pusuh kami bersih man Tuhan nembah Kam gedang-gedang wari, jenari tetap ipuji kami Kam, Bapa, seh makana kami pe iatankenNdu pagi guna kundul ras Kam, Tuhan, i bas ingan si enggo sikapkenNdu man kami sekalak-sekalak. Terpuji Kam, Bapa, sempurnakenNdu kataNdu enda. i bas geluh kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras kita kerina tedis, gelah ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen man Tuhan, i bas paksana pagi si endesken man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahenta, ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 2 nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Roma 12 ayat 2. Tupung si endesken persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita arah Kitap Ende-endenta 445, siendeken sada bait saja. Sipepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto kerna persembahen, iterusken kari ku doa syafaat. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, lalap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Erkiteken pemasu-masuNdu man kami, sada bagin enda iendesken kami, iulihken kami man baNdu, si jadi persembahen pengataken bujur kami. Mindo kami, o Tuhan, gelah Kam si masu-masu kerinana, gelah alu bage gerejaNdu pe ngasupna arah beluhna, guna ndahiken dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. Tuhan pe si masu-masu kerina erta-erta si lit bas kami, si mbereken kepentaren man kami guna mengelola makekenca gelah inget kami rusur lit kap bagin Tuhan, lit bagin teman kami manusia, lit ka bagin kami. Tuhan, ertoto kami jenda secara khusus kerna kerina perpulungenNdu, i bas kami merayaken wari kenangkihen Tuhan kami, Yesus Kristus. Tuhan, erbage-bage situasi perpulungenNdu i bas paksa enda. Kam tetap si ngarak-ngarak ia. Adi ia sangana lit i bas kurang sehat, irawat i rumah sakit ntah pe i bas pemulihen, ntah pe ngerencanaken guna pemeriksaan bage pe pertambar, Tuhan, Kam nuduhken dalan man bana si masu-masu, gelah tetap ialamina sada kuasa i bas Kam nari. La pernah ia mbiar, la pernah aru atena, yakin ia Tuhan, i bas si uga-ugana pe penakit alakenna tetap ia tek Dibata hadir i bas kegeluhenna. Dibata la pernah ngerancang si la mehuli man bana. Dibata tentuna tetap ngerancang si mehulina man kami kerina anak-anakNdu. Kam pe si masu-masu kerina anggota keluarga si ngerawat anggota keluarga si kurang sehat. BerekenNdu kesabaren gegeh guna bereken pendampingen man bana. Anak-anak kami, o Tuhan, KAKR i bas tumbuh kembangna, i bas erlajarna terlebih, i bas ia merencanaken guna bengket ku bas sekolah si terganjangen, ntah pe kuliahna, Dibata si ngkuhisa. Gelah kerinana tambah-tambah keriahen ukur anak-anak kami, keluarga pe, orang tua pe malem atena, i bas ia nekolahken anak-anak tengah-tengah jabu. Bapa, tetap kami notoken anak-anak kami Permata, si enggo erdahin Tuhan pasu-pasuNdu karirna gelah semakin baik. Sangana ia erteman-teman Kam jaga engkaulihi ia Tuhan, gelah tehna batas-batas hubungen pertemanen rikutken kami kalak Kristen. Si merencanaken kerna perjabunna Kam Bapa si masu-masu, gelah keluarga kedua belah pihak bage pe anakNdu si atena njabuken bana, nikapken kerina. Alu bage Bapa malem atena, meriah ukurna. I bas waktuna pagi alokenna pemasu-masun, i bas Kam nari erkelang-kelangken kemahenNdu. Kerina orang tua kami Saitun, Tuhan, enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Rikut pe anak-anakNdu si enggo jadi orang tua tunggal, erbage-bage keadanna, sura-surana, pengarapenna man Tuhan, Kam hadir guna memimpin ia, engkuhi kerina sura-surana, malem atena i bas ia erdibataken Kam. Tuhan, itotoken kami pemerintah negara bangsa kami. Terlebih i bas suasana Lebaran enda, tuhu-tuhu Bapa, amin pe himbauan pemerintah gelah ula mudik, tapi jauh-jauh hari kepeken enggo nterem masyarakat si mudik ku kutana. Tuhan, jagaindu ia kerinana gelah ula sempat terjadi klaster-klaster baru. Ape ka terjadi gelombang kedua si lebih parah sangken sebelumna bas negara kami enda. Mekuah atendu kempak pemimpin kami, Tuhan, mekuah atendu kempak kami kerinana gelah ula kami mekeng. Alu bage, Tuhan, kami pe banci menghambat kerina peralanen wabah enda ku lebe enda. Tuhan, ertoto kami jenda kerna kerina serayanNdu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pengurus kategorial, pengurus PJJ, panitia-panitia, si enggo pilih Kam ia, Tuhan, jadi teman sekerjaNdu guna ngelai Kam tengah-tengah perpulungen enda, gelah tetap min kami ersada perarih, Tuhan, guna ndahiken dahin-dahin pelayanen. Inget kami tanggung jawab kami kai harusna dahiken kami, Bapa, gelah ku lebe enda kami tuhu-tuhu semakin maju, semakin berkembang erkiteken ulih pelayanan kami ipasu-pasuNdu. Tuhan, ertoto kami jenda. Bahan gelahna pe i bas kami mperingeti wari kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga wari enda. Tetap ukur kami, Tuhan, ku lebe enda. Malem ate kami, Tuhan, erpala-pala kami, Tuhan, guna ngelakoken si mehuli si ngena iakapNdu, gelah kami kerina iatankenNdu pagi ku Surga jumpa ras Kam. Kam dage si ngkuhi pertoton kami enda, si la sempurnana, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kai ateNdu isehkenNdu man kami, malem ate kami ngalokenca. Tuhan si ngaturken erbage-bage si mehuli man kami. Enda me pertoton persembahen kami enda, bage pe sapat kami enda, endesken kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras ka kita kerina tedis, sisehken padanta man Tuhan i bas responsoria si benaken. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluh-geluhku enggo ijamin Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku, i jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah Kitap Ende-endenta 168 siendeken bait pemena saja. Teguh aku, o Tuhanku, i bas dalan mesera, la lit ngasup ras gegemku, bere min tanNdu negusa. Roti Surga, roti Surga, tetap bereken man bangku. Tetap bereken man bangku. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Selamat merayaken wari kenakihen Tuhanta Yesus ku Surga. Dibata si masu-masu. Rangkaian ibadahta i bas wari si sendah enggo dung alu mehuli, gundari masuk kita ku bas saat teduh si benaken. Amin. Selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Bujur. Tuhan memberkati.